Iyi ni radio ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mwaramutse neza nshuti muduteze amatwi, ni Edi Rwema ubasuza mbaye ikaze makuru yacu. Tudatinze duhere ku makuru yo hirya no hino ku isi twayateguriwe na Aloise Bigirimana. Tagize mwaramutse Edi, ahanini agizwe n'ayavugwa ku mugabane wa Afrika. Muri Mali abasirikare babiri bamuka muri Misiri bo mu nteko za ONU barishwe, abandi bataramenyekana igitigiri barakomereka. Umugwi wa ONU muri Mali MINUSMA wavuze cyo ku munsi wa kabiri ko abo basirikare bishwe na bombe batezwe mu mwibarabara bari mu modokari ejo ku munsi wa kabiri nyene. MINUSMA yavuze kandi ko abo basirikare biciwe hagati y'ibisagara vya Tesalite hamwe na Gao. Intambara muri Mali yatangujwe n'abagwanyi b'abajihadiste mu gice c'uburaruko bw'igihugu. Bamwe muri abo bagwanyi bavuga ko bafitaniye imigenderanire yo hafi na Al-Qaeda hamwe n'umuhari wa leta ya Kisilamu. Itorokanzo ry'amakuru ry'Abongereza Reuters ritangaza ko abo bagwanyi barushiriza kwiyagurira uturere n'aho iki gihugu kirimwo abasirikare ba ONU batari bake. Abasirikare ba ONU bashika kuri 10 barungitswe mu butumwa muri Mali nibo bamaze gufa gushika muri aya mezi 6 ya mbere y'uyu mwaka wa 2022. Ahandi havugwa abicwa ni muri Nigeri. Abakekwa kuba abajihadiste barishe abasirikare 6 bakomeretsa abandi 14 mu gitero cagabwe ku kirindiro ca gisirikare mu buseruko bwa Nigeria hafi y'urubibe na Chad. Ubushikiranganji bwo kwivuna abansi bwa Nigeria bwavuze ko ku ruhande rw'umwansi hafuye abashika 17, kivuga ko ibigwanisho n'amasasu byafashwe muri ico gitero cabaye ejo ku munsi wa kabiri Iblabrine ni mu ntara ya Difa. Cabaye igitero ca kabiri mu minsi 3 mu manuko bushira ubuseruko bw'intara ya Difa ihana imbibe na Chad hamwe na Nigeria. Muri Afrika kandi abimukira 22 bamuka muri Mali barafiriye mw'ibahari ku nkengera za Libya. Ishiramwe mpuzamakungu ONU ryavuze ejo ku munsi wa kabiri ko ryabwiwe n'abarokotse ko abo bimukira banizwe n'amazi. Ishiramwe rya ONU ryita ku mpunzi n'abimukira OIM ryavuze ko inyuma y'iminsi 9 bamaze mu mazi abarokotse 61 nka bose bamuka muri Mali batabawe n'abasirikare ba Libya bacungera inkengera z'amazi. Umuvugizi wa OIM Safa Museheli yavuze ko abo bimukira bandurutse ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa gatandatu guheze bava mu gisagara ca Zuwara muri Libya hafi y'urubibe rwa Tunisia bari mu bwato bw'imbaho. Museheli yavuze ko bamwe muri bo bari basinzikaye cyane igihe barokoka baca batwagwa kuvurirwa mu bitaro vya OIM. Libya yabaye muhora wabimukira baja ku mugabane wa Buraya kuva mu 2011 inyuma yaho Muammar Gaddafi akuriwe ku butegetsi n'ishirahamwe OTAN. Mugabane wa Afrika kandi ikigiga cawo nicita ku bibondo UNICEF muri Somalia kivuga ko abana bashika ku 500 bamaze gufa uyu mwaka bishwe n'imirire mibi. UNICEF ivuga ko iki gitigiri ariko ari gito kuko hari benshi bafa ariko ntibamenyekane. Umuvugizi wa UNICEF muri Somalia Victor Chiyama yabwijwe rya Amerika ko uruzuba rwagize ingaruka mbi ku bana, aho abandi bashika 400 bashobora kwicwa n'inzara mu gihe batogarukirwa ko vuba. Chinyama avuga ko basavye miliyoni 112 z'amadolari yihuta yo gufasha abo bana muri uyu mwaka, ariko ngo bamaze guhabwa ica kabiri c'ayo mafaranga basaba. Perezida mushasha aheruka gutorwa muri Somalia Hassan Sheikh Mohamed mu kwezi kwa gatanu yaciye agena intumwe idasanzwe
izokurikirana ivy'ubwo ruzuba n'ubugaragwa muri ico gihugu ca Somalia. Hano muri leta z'ubumwe za Amerika warashe abantu bari muri defile yo kwigina intayi yo kwikukira kwa Amerika mu micungararo y'igisagara ca Chicago yarashe amasasu arenga 70. Igipolisi cavuze ko uwo yarashe yakoresheje inkoho y'ingwano yo mu bwoko bwa AR-15 yica abantu benshi, aca yica abantu 7 n'abantu barenga 30 bakomeretse. Igipolisi cavuze ko yamaze indwi zitari nke ategura iki gitero. Robert Crimo wa gatatu w'imyaka 21 akekwa kuba ari we yishe abo bantu yarafashwe n'igipolisi inyuma y'amasaha akoze iryo bara. Abategetsi ntibaratomora ivyaha ariko yagirizwa. Igipolisi cyo muri ako karere cavuze ko atabimenyetso kiraronka byerekana ko ubu bwicanyi bwari bushingiye ku ibara ry'urukoba, bushingiye ku idini ndetse no ku kindi kintu. Iki gitero cyabereye mu gice cyitwa Highland Park mu micungararo y'igisagara ca Chicago ni muri leta Illinois. Gikurikiye ibindi byabereye mu bisagara vya Buffalo muri New York, icyabereye ku ishuri ry'intango y'Uvalde muri leta ya Texas, hamwe n'icyabereye i Tulsa ni muri leta ya Oklahoma. Perezida Joe Biden nk'uko yabimenyereye yaratangaje avuga ko we hamwe n'umutambukanyi wiwe Jill Biden bababajwe n'ubwo bwicanyi. Aloys Bigirimana urakoze kuri ayo makuru yo hirya no hino ku isi utugejejeho. Komeje kumva radio Ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi n'ikinyarwanda. Mudukurikire no ku rubuga rwacu rwa internet kuri wa3.radio.voa.com no kuri YouTube, Instagram na Facebook. Adresi yacu ni VOA radio yacu. Mu Rwanda kandi twumvikana kuri FM 104.3 y'Ijwi ry'Amerika, naho mu Burundi turi ku mirongo migufi kuri metero 25, 31 na metero 41. Kuri uyu wa gatatu Perezida w'u Rwanda Paul Kagame n'uwa Congo Felix Tshisekedi baragirana ibiganiro imbona nkubone mu murwa mukuru wa Angola, Luanda. Reka ko nta kintu kinini kiva mu biganiro byabo kubera ko iyo urebye buri ruhande uburyo rusa nkaho ruhagaze ku byo rwemera. Uyu ni Professor Omar Khalfan ubinaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu turere dutandukanye tw'igihugu ibihe by'imvura n'izuba byagiye biza mu buryo butunguranye bizatuma abaturage benshi bahura n'inzara mu Rwanda. Ayo makuru n'ayandi twabateguriye ni mu kanya, ntimujye kure, muracyari kumwe nanjye Edi Rwema. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari. Kuri uyu wa gatatu Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ari mu gihugu cya Angola. Byitezwe ko agirana ibiganiro na Perezida wa Congo Felix Tshisekedi. Perezida wa Angola Joao Lourenço niwe wagenwe n'umuryango w'ubumwe bwa Afurika ngo umuhuza w'abo bayobozi bombi. Ibiganiro biribanda ku byo ibihugu byombi bitavugwaho rumwe ku mutwe wa M23 urwanira mu burasirazuba bwa Congo. Mugenzi wacu Tim Ishimwe yavuganye n'impuguke mu bya politike mpuzamahanga Professor Omar Khalfan uri naha muri Amerika, amubaza icyo abantu bakwitega gishobora kuva muri iyo nama. Ubundi muri politiki mpuzamahanga nangwa politiki twita politiki mpuzabihugu, umuntu yavuga ko diplomasi ni ikintu cyiza. Ibyo bagiye gukora ukuvuga ngo guhura kwabo bizaba ari uburyo bwo kuganira, kureba uburyo ibibazo bihari byakemuka mu rwego rwa diplomasi. Ariko nkeka ko nta kintu kinini kizava mu biganiro byabo kubera ko iyo urebye buri ruhande uburyo rusa nkaho ruhagaze ku byo rwemera, ni ukuvuga ngo Perezida Kagame ahagaze nangwa se ntashaka kuvirira kuba yafashe umutwe wa M23. Noneho Kongo nayo ikavuga iti natwe byanze bikunze tuzashaka ingufu z'imbere mu gihugu, tuzashaka abandi twitabaze nk'uko banabitangiye kwitabaza cyane cyane uriya muryango wa East African Community. Ubu hari abasirikare barimo kwitegura
kugira ngo bazajye kubafasha nyine kuba bahashya iyo mitwe cyane cyane mu mutwe wa M23 witwara gisirikare. uvuze ko guhura kwabo nta kintu kinini bishobora kugeraho. Ahangaha urashaka kumvikanisha ko guhura kwabo atari ubushake bwabo nk'abaperezida b'ibihugu bagize kugira ngo barebe ko umwuka mubi uri hagati y'ibihugu byombi ukemuka? buriya cyane cyane navuga ngo umukuru w'igihugu uwo ari we wese iyo asabwe umubonano mu rwego rwa diplomasi nkeka ko kuwanga cyane cyane abisabwe yaba abisabwe nk'umuhuza ikindi gihugu nk'umukuru w'ikindi gihugu cyo mu karere nk'uko bazahura muri Angola nuko bahura no mu kindi gihugu ngira ngo ni gakeya umukuru w'igihugu ashobora kuvuga ati ntabwo nshaka kuzahura na kanaka cyane cyane iyo ari umukuru w'igihugu nka mugenzi we kubera ko uretse wenda n'icyo kibazo kiba gihari hari ibindi baba bashaka kugira ngo baganire ariko nagira ngo mbisubiremo ko nta kintu kinini kizavamo cyane cyane ku ruhande rwa Kagame aravuga ati yewe ntabwo nemera ndahakana yuko mfasha M23 ariko ibyo ntabwo ariko bimeze. Kagame niwe wayishinze M23 uretse no kuyifasha niwe wayishinze. Wowe ibyo ngibyo ko ubyemeza ibimenyetso by'uko yayishinze kandi ayifasha ubikurahe? Ubwo cyaba ari ikiganiro kirekire ko twajya mu mateka ariko genda umuntu wakoze mu nzego z'iperereza z'u Rwanda ndi umuntu wakoranye n'abasirikare nigishije abasirikare bakuru abo bita senior officers mu rwego nabigishije hari Nyakinama mu majyaruguru y'u Rwanda ndi umuntu ufite amakuru ahagije ariko nanone usubiye inyuma gatoya wareba muri 2012 ubwo M23 nabwo yazamuraga umutwe kajya n'inyuma gatoya aho u Rwanda rwahakanye rwivuye inyuma inshuro zirenga nyinshi cyane ruvuga ruti ntabwo twebwe dufasha ntabwo ari twebwe ariko nyuma ngira ngo muri 2013 mwarayibonye ko hagati ya 2012 na 2013 mwarayibonye ko u Rwanda rwemeye ko rwari muri Kongo rwagiye muri Kongo rwemera rurimo ruvamo. Ariko umutwe wa M23 wo uvuga ko uharanira inyungu z'abaturage bo muri Kongo bakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda kandi bakomoka mu bwoko bw'Abatutsi. Ubona hari ikintu ibi bishobora guhindura haba mu maso y'abanyekongo Abanyarwanda ariko by'umwihariko abo M23 ivuga ko iharanira inyungu zabo? Ngira ngo yenda ugarutse kuri icyo kuri iyo fata urimo kuvuga ko M23 iharanira uburenganzira rw'abanyekongo bavuga Ikinyarwanda aho ngaho byakumvikana gusa nuko yakubwanjye nk'amakuru ufite ni umutwe washinzwe hakurikijwe inyungu za politiki cyane cyane ibyo u Rwanda rwishakira muri Kongo. Ntabwo nkeka ko M23 kugira ngo ishingwe nubwo amazina yagiye anyurana kugeza ubwo nyine dufite M23 kugeza ubu ngubu ntabwo hari ibintu bita political motivation n'impamvu icyo wakwita impamvu ya politiki runaka yatuma koko abantu bavuga bati turi hano turarwanyira iki n'iki. Iyo ntabwo ikintu kinini kigaragara kugeza ubu ntabwo ari ukuvuga ngo M23 irarwanira abanyekongo bavuga Ikinyarwanda. Nibyo uwo mutwe niko uvuga mu mahame yawo ariko iyo urebye akenshi ugendeshwa n'inyungu za Paul Kagame n'inyungu za politiki zo mu karere. Ndagushimiye cyane ku mwanya wahaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze namwe kuba mwantumiye. Mu turere dutandukanye tw'igihugu ibihe by'imvura n'izuba byagiye biza mu buryo butunguranye bizatuma abaturage benshi bahura n'inzara. Mugenzi wacu Asumta Kaboyi yasuye akarere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda. Mu bihe bisanzwe nk'ibi by'impeshyi wasangaga hirya no hino imyaka yeze abaturage bafite amafaranga kuko babashaga kugabanya ku byo bejeje bagasagurira amasoko. Gusa ibyo bihe bamwe mu baturage bo mu mirenge 3 Rugobagoba, Nyamiyaga na Gacurabwenge bavuganye n'Ijwi ry'Amerika bagaragaje ko no kuzabona ibyo kurya bitaboroheye. Kweza ntako ubuzima mbega ntabwo. Amasaka se bayakure ibyo bishyimbo se ko mironko ubu ngubu muri iyi minsi noneho yazamutse yageze kuri 800 igihumbi aribwo birangiye kwera. Aho wezaga nk'umufuka ukaheza mironko nk'icumi cyangwa 20. Imvura yabaye nkeya, izuba ryaje kare, habayeho igihombo. Nashoboraga kuba nakeze nka toni nk'eshatu z'imyumbati ariko ubu ngubu nta na toni twabonye. Murejeje amasaka? Oya, yararumbye nabi kubera izuba. Yewe nta kintu n'ibishyimbo byararumbye. Ubu nta kintu twejeje mbese muri make. Impeshyi sinzi ko tuzayivamo none. Aba baturage bumvikanisha ko amasambu yabaye mato bagasaba leta kubashakira uko babona indi mibereho idashingiye ku buhinzi. Urabona ko ubuhinzi bugenda buhindura isura. Ubutaka ni bukeya, hakagombye kujyaho ubundi bushobozi leta ifashamo umuturage
nk'ibikorwa remezo, amashanyarazi akagera mu cyaro. Nturuka mu murenge wa Nyamiyaga, tugize amahirwe nk'Ingoma hakaza umuriro, n'uru rubyiruko ruvuga ngo rwabuze icyo rukora, umuriro ubaye uhageze ahantu hagaturwa, icyaro kigasa naho gihinduye isura. Ntitwubakire ku bintu bya kera, bya bindi twari dushingiyeho by'ubuhinzi, ubworozi. Ibyo bikorwa remezo umuturage yabishingiraho, ubuzima bugahinduka, agakora ibindi, ubushuderi bwahaza. Nubwo biruko ariko hari ikindi cyiciro cy'abaturage baturiye ibishanga bo bemeza ko ubuzima bwabo bumeze neza muri iki gihe. Heje amashaza, imiteja, intoryi. Mwebwe mumeze neza? Tumeze neza. Mwegereye igishanga? Twegereye igishanga. Reka nta bukene buhari, imyaka ireze. Kugeza ubu leta ivuga ko nubwo hari aho imvura yagiye kare bitabujije abaturage kweza uko bisanzwe. Mucagusharire ni umuyobozi mukuru wungirije w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB, ashinzwe ubushakashatsi mu buhinzi no gusakaza ibyavuye mu bushakashatsi. Ntabwo twagize imvura mu bice na bimwe yagiye kare, ubwo rero ariko hasigaye kureba ngo niba hari ingaruka byagize ku musaruro, nibyo turiho tureba. Kereka iyo habaye ibihe bidasanzwe by'izuba ridasanzwe, imyuzure ishobora gutera ikibazo hanaha, icyo gihe leta iragoboka kuba dufite ibigega bigoboka, ariko muri iki gihe nta bigaragara yuko ari ahazagira ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa. Icyo tubona gusa ni ibiciro bizamuka ku masoko. Uyu muyobozi ariko yemera ko ku masoko ikibazo cy'izamuka ry'ibiciro ku bihingwa gikomeje gutumbagira. Ibintu asobanura ko biterwa n'intambara iri hagati y'Uburusiya na Ukraine yatumye ibituruka kuri peteroli bihenda cyane. Kandi Bucagu yumvikanisha ko iyo igiciro cya lisansi na mazutu kiri hejuru gituma n'abacuruza imyaka bazamura igiciro cyabo kuko baba bagiye kwitwara bibahenze. Asumta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Mukomeje gutega amatwi radio Ijwi ry'Amerika. Impunzi z'abarundi zo mu nkambi ya Lusenda iri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zirasaba HCR kongera amafaranga yo guhahisha kuko ayo babona buri kwezi ari make. Ni inkuru y'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Vedaste Ngabo uri Uvira muri Kongo. Izi mpunzi zo muri nkambi ya Lusenda zimaze ibyumweru bibiri zihawe amafaranga yo guhahisha n'ishyirahamwe rya PAMU. Zivuga yuko abenshi amafaranga yaheze bitewe n'uko ibiciro byifashe ku masoko. Philippe Misago ni impunzi yo mu nkambi ya Lusenda, aba muri village y'Icyenda, agaragaza yuko bugarijwe n'inzara bitewe n'uko bahawe amafaranga make yo guhahisha. Ubu turiko dupokera 19,500 ku kwezi. Uravye ingene ibiciro by'ibintu byaduze biteye ubwoba. Agafuko k'umuceri kageze ku mafaranga 60,000. Akubufu ni nkuko nyene ibintu byo kuvuga. Amavuta ikidumu ikireko kugera 65,000. Dusanga umuntu ariko arapokera amahera adashobora kuba yomumaza n'indwi n'inusu mu bana. Tubona ari ibintu biteye ubwoba, ahubwo twahoze ducana natumira twagomba tubasabe nimba tumuri system y'amahera bicare bavugane bajane nibihe baraba ibiciro bigeze batwongereza amafaranga n'ukuri amafaranga turiko turapokera kintu kimwe ashoboye kutumarira. Uyu mugore muri village ya mbere uzwi ku izina rya Kwizera Imana Aline nawe yerekana yuko bahura n'ibibazo by'inzara bitewe n'amafaranga make bahabwa yo guhahisha. Anje wamfise itayi 9 ndaronka 175 n'amajana 5. Rero ngiye gusumira abana ifungurwa bijanye n'ukungene byaduze. Nguze ubufuko bubiri bwa semure nkacangura agafuko k'umuceri. Amafaranga yose acahera kandi ntararonka twaduharage, ntararonka kunyu, ntararonka amavuta, ntararonka n'udukara. None inzara n'ukuri iraje ikintu nosaba ibintu byose byaduze. Batugarurire fware y'ifungurwa. Izi mpunzi zo muri inkambi zigaragaza kandi ko nubwo amafaranga zihabwa ari makeya bigoye kuri zo kujya gushakira imibereho muri bimwe mu bice bya teritwari ya Fizi bitewe n'uko haranga umutekano muke. Nibi bifungwa byazimbye, impunzi zara zisohoka zikaja hanze y'ikambi zigakora mu mirima, ariko ubu ntibigishoboka ko umuntu ashobora kugenda ku birometero 2 uvuye mu kambi ya Lusenda ahura n'abantu bitwaje ibigwanisho bakamukubita bakabikoreza imizigo bamudugana mu mashambi yo basanzwe baba. Barefije bararemerewe cyane nikitwa ifungurwa zapanze amabeyi kandi tuhembwa turonka udufaranga dukeya tujanye na ratio y'abana. Nukuri ni mudufashe murabu kungene modufasha mutugwe mu mugongo nkuko mwatwakiriye kugira abana ntibicwe n'inzara. None 19,500 twobijya ukwezi kose baturwo tuja guca ingero iyo mu mashamba bariko baratwiruka ko batwirukana mu mirima ngo nitugende twicare muhira dutekereze ngo iri shamba sigi wacu. Twavugishe hasi kuri iki kibazo cy'izi mvuzi zivuga yuko zihabwa amafaranga make yo guhahisha muri ibi biciro byaduze ntibyadukundira.
ariko umuyobozi userukira impunzi z'abarundi mu nkambi ya Rusenda Jimmy Bishemeye avuga yuko icyo kibazo cy'amafaranga impunzi zihabwa atajyanye n'uko ibiciro byashe ku masoko bakigejeje muri ASR babwira yuko izakigaho. Oveda Sengabo, Ijwi rya Amerika, Uvira. Tugaruke mu Rwanda, akarima k'igikoni gahingwamo imboga zitandukanye gafasha ababyeyi benshi bafite abana bato mu nkambi y'impunzi ya Mahama isanzwe ifite abana benshi bari hasi y'imyaka 5 bagera hafi ku 9,000. Ni inkuru twateguriwe n'umunyamakuru w'Ijwi rya Amerika Thierry Ndayishimiye. Iyo ushitse muri iyo kambi ya Mahama uhasanga uturima bitu tw'igikoni kuri buri muryango duteyemo imboga z'ubwoko bwose zirimo irengarenga, epinari, intore, ibitunguru n'ibindi. Ababyeyi bafite abana bato bari munsi y'imyaka 5 bavuganye n'Ijwi rya Amerika batangura bavuga uko byabagendekeye bagishika mu ikambi kubijanye no kugaburira abana kuko atamboga zaharangwa. Ico gihe nta na mikoro yo kuzigura bari bafise. Tukiyashikanye ne byaratugora kuko ntitwari bwiyakire, utwari yakiriye baragora kwakiriga isuku yashika byaratugora no kumenyera kurya twebwe kenshi byaratugora pe ntitwatumenyere ubugari bw'ibigori n'ibishyimbo ntabwo twatumenyereye kuko twashyize mu mabroke mu matente kuko twebwe ibyo guhinga nta n'ibyo twari tumenyereye naho twahabona ntitwibuka kubirima twabonye tuzotaha turabireka. Muri iki gihe abo babyeyi barashima ukuntu begerejwe uturima tw'igikoni bagasubira kuronka aho basoroma imboga zifite akamaro gakomeye ku bana n'abakuze cyane cyane n'ababa bafise indwara zibasaba gufungura imboga. Abana basa neza baramenyereye natwe bakuze twarataye turataye naho nzo zisubira 60 bagera kuri 40 bamenyereye ni Burundi gutunga n'imboga kubera dende umugabo wa diabete imboga imisi yose ntange naje ntagira imboga ariko ndagera igihe ndabyibura basago dufasha cyane mu mboga kuko iyo bafite imboga naho dushira ku biharage ugacumbira abana ubugari buramirika. Uburyo bakora uturima tw'igikoni benshi mu bahungiye muri iyo kambi ya Mahama ntibari bazi uko dutunganywa na cyane cyane utwo batunganyiriza mu mifuko n'ibibido kugira ngo n'abadafise umurima baronke imboga. Bavuga ko babanje kwigishwa uko bikogwa. Bibonimana Chantal ajejwe imibereho y'impunzi ziba mu ikambi ya Mahama kuri mikro y'Ijwi rya Amerika. Uko bagerageza babona utwo turima tw'igikoni baragerageza by'ukuri kudukoresha nk'uko bashoboye. Uravye mu nkamba hangi nibaza ko wagiye uhazunguruka mu ngo nyinshi hose hari uturima tw'igikoni kuko na benshi tugenda tubigisha. Ivyo bintu biratunezereza kuko kanatsinda utwo turima tw'igikoni hari amazi akwiriye mu nkambi. Ico turagishima cyane, turashimira leta y'u Rwanda mu buryo budasanzwe kuko inkambi ya Mahama niyo nkambi ngira ya mbere ifise amazi mu nkambi. Kurima imboga mu ikambi ya Mahama hari n'ababigize akazi ka buri munsi kuko baba bafise abo bahemba ku kwezi bazikurikirana umunsi ku wundi. Ijwi rya Amerika ryasanze bariko baravomera izo mboga bahembwa ku kwezi. Umva uko batubwiye. Jewe ndavomera umuntu ubundi namara kuvomera ku kwezi akampemba amafaranga. Mvomera dodo zerera n'ibyumweru 2 ubundi zamara kwera akagurisha nyine akamuha amafaranga. Ku kazi ni akazi nahawe ko kurinda imboga ndahembwa nta kibazo. Naho ibijanye n'ikibazo cyo gufungura nabi mu bana baba mu ikambi ya Mahama, ubuhagarariye ubushikiranganje bujejwe gutabara imbabare Eminema vuga neza Andre yabwiye Ijwi rya Amerika ko benshi mu bana bari mu ibara ry'agahama no kuvuga abagwaye kwashi usanga bafise ibindi bibazo bavukanye. Abandi rero bavamo ariko nabusanga bidaterwa n'ikibazo cyo kubura ibiryo, akenshi usanga ari uburangare bw'ababyeyi. Ariko hari gahunda zitandukanye, buri centre de santé no muhanda ifite gahunda ya nutrition. Ababyeyi barigishwa, abana bakabafasha kubona ifunguro ribakura mu muhondo kugira ngo basubire mu cyatsi nk'abandi bana. Kandi nibwira ko turi mu ntambwe nziza kuko hakozwe ibikorwa bitandukanye, harimo kwigisha impunzi guhinga champignon. Kugeza ubu mu ikambi ya Mahama abantu bari mu mugwi w'abana barenga 28,000 nk'uko bitangazwa n'ubushikiranganje bujejwe gutabara imbabare Minema. Muri abo bana abari munsi y'imyaka 5 barenga 9,000 ni nabo bama bafashwe n'indwara zishimikiye ku kurya nabi. Minema igatangaza ko abana bashika kuri 25 aribo bari mu ibara ry'agahama no kuvuga ko bagwaye kwashi. Ikanavuga kandi ko bigoye ko bava muri uyo mugwi kuko bavukanye ibibazo. Abashika kuri 50 nabo bari mu ibara ry'umuhondo. Abo nabo bakaba bariko baritabwaho kugira ngo bashike mu ibara ry'icatsi gisanzwe kibarizwamwo abana bose bafise ubuzima bwiza. Inyuma yaho babone kubasezerera. Thierry Ndayishimiye, Ijwi rya Amerika, Kigali.
mukomeje gutega amatwi radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC. Ubu naho tugeze kuri wa mwanya tubagezaho ikiganiro Amerikana kibanda ku byabaye mu bihe byahise no mu bihe turimo. Twagiteguriwe na mugenzi wacu Thomas Kamirende. Mwaramutse neza. Ku itariki ya 21 y'ukwezi kwa gatandatu 1788 itegeko nshinga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibwo ryemejwe burundu. Ikaze mu kiganiro Amerikana. Guhera mu kwezi kwa kane 1775 koloni z'Ubwongereza 13 zo mu burasirazuba bwo ku mugabane wa Amerika ya ruguru zigometse ku mwami wazo, zitangira intambara y'ubwigenge. Ku itariki ya kane y'ukwa karindwi 1776 zatangaje ku mugaragaro ko zigenze, ziyambura izina rya koloni, zivuga ko zibaye leta kandi zishyira hamwe zikora igihugu kimwe cyitwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko rero nazo buri yose zari zigitsimbaraye ku bwigenge busesuye bwazo, zigahuzwa gusa n'inama y'intumwa zazo yanditse amasezerano y'ubumwe bwazo. Buhoro buhoro baje gusanga aya masezerano ajegajega, maze batekereza ikindi cyaba gifite ingufu kurushaho. Nguko uko igitekerezo cy'itegeko nshinga cyavutse. Inama y'intumwa za leta 13 yari iteraniye mu mujyi wa Philadelphia muri leta ya Pennsylvania mu burasirazuba bw'igihugu, yatangiye kuryandika mu kwezi kwa gatanu 1787. Yaripfundikiye neza kandi iryemeza nyuma y'amezi hafi 4 mu kwa 9 muri uwo mwaka w'1787. Iri tegeko nshinga ryashyizeho inzego z'ubutegetsi zo ku rwego rw'igihugu cyose zitari zarigeze zibaho kandi zifite ingufu, arizo urwego nshingamategeko Congress, urwego nyubahirizategeko ruyobowe n'umukuru w'igihugu, n'urwego rw'ubucamanza rukuriwe n'urukiko rw'ikirenga, n'uburyo zose zigomba kuzuzanya no kugenzurana. Mu ngingo yaryo ya 7 ryateganyije kandi ko mbere y'uko ritangira gushyirwa mu bikorwa ryagombaga kubanza kwemezwa byibura na leta 9, nuko inteko y'intumwa ihita koko iryoherereza leta zose uko ari 13. Ijwi ry'Amerika. Leta yemeje bwa mbere na mbere itegeko nshinga rishyashya rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni Delaware ku itariki ya 7 y'ukwa 12 1780.